Sibuan, sibuan boras teryatur, boras teryatur isa sude. Sibuan boras son. Gabe mang. Gabe Raja Nami. Lumayan dah mang. Baik, Ison, pahatop. Ison meta sude. Nadok setumora di hutaon. Anak baru bere. Sosok ini para dia punami tua Rio Raja Rapo dalam sekota pada Medan. Jadi karena dia gabe tulang. Warmusin nami. Gabe tulang. Gabi. Baik mah. Roma, hula-hula nami, no tulang nami. Baik Gabe, mah, musik panumurumon na eh. Gabi. Jadi mulai tema tulang. Raja Nami dihamuaka hula-hula nami. Tungasahap bihamu tutongan ibagas nami, tualaman nami. Ope upasaha tami ma partikeno tuhamu Raja Nami. Mau lihat ma di tuhata, mau lihat manang dihamu abang buru nami, keluarga besar Pasaribu. Ison rodo hami, songon hula-hula namar hamarangi margariaja. Matututu. Soni nang akka hula-hula naposo amang buru. Asa nunga saat kami hula-hula namar hamarangi ariaja, gua kami nakin boras pir. Sikat ni emen namar ludu. Pirma poki bahul-bahul pacalongan. Pirma to dimuna mang buru dak kana buru sudia kepino permuna. Nuju-nuju nang pangamoan. Matutu Raja Nami. Ope upasatay mau muse tu hita akka hula-hula naposo. Hula-hula na poso, Banuria. Banuria. Jadi mau lihat ya mak di pengumuman nomor rabut di Roha. Di sok kami ro hula-hula na poso Banurea. Alam. Do kami marhobot ni Roha. Tuh keluarga Sude, keluarga Pasaribu. Mau lihat ya Raja Nami. Keluarga Halopo. Jadi gimana dibuat kami boros spiriton di pikir mapoki bahul pacolongan. Pikir tahun di nguna Mbak Tutu Raja Nami. Pengalaman. Jadi buah kami dolo musaya ulos nasi gajang rambu. Jadi asa gojang barita gabi saya sehat mahamu 7 luar. Mbak Tutu. Pasahat kami matu Situmorang. Mula tema abang. Mulai tema perjolo pasahat kami tua mata debata pertengah basai bisiala buhita paju buhition bocor matutu nang tuatan nang berunami nauli de bason. Jadi Kalau besok yang hula-hula poso orang
Tuan Ringo Raja Dapoton. Jadi rodo kami tutu mabuan perbue pir getini eme namar ludu. Matutu Raja Nami. Saya firma tutu oki firma todimuna. Jadi songon ni dokternya tua-tua firma poki bahul-bahul pasalongan. Firma todimuna ka pinoperni. Nampun nami amang boru nami di son saya lusuzuma nang pangomoan. Matutu. Suang songoni buat kami do ulos na gajang, ulos na hapal, ulos si Toro Prabu. Saya gajang matutu barita horas, barita nauli dapat ton nami, begion nami, tuhamu akka pinoperni dai nangon, nampun nami naburjon, tu joluan narion. Matutu. Suang songoni angko perdalan ni ulos na ipasahat na budari songod dia ahana aturan na halak damang manom mga troni. Gabi Raja Nami. Jadi suang songoni ulos si Torok Prabu say torok matutu akka pinoperni damang dainangon tujulon narion akka titir marana titir marbolo akka laiku dohot akka ibotokku tujulon matutu. narion say gajang matutu umurna dala tuhat ta matotong na mabayan akalas ni roha di juluan narion. Jadi suak songoni matutu sahak di sulu sahak matuboten say sahak ma tu pengadwe sahak ma tu pala. Matutu. Baik tapi hamu mak. Jadi mulai tema tutu di tuhatta ulawan nomor habuk di roha di son kami siap punguan Tuan Ringo Raja Dapoton Kota Madamidan naiku do kami berturut berduka cita atas parlauni naboru namion imas batuan ibu nami. Kami berdoa kepada Tuhan semoga inang ini diberikan tempat yang layak di sisinya dan terlebih generasinya, anak cucunya diberikan keikhlasan, diberikan kesehatan, diberikan kesejahteraan. Itulah doa kami dari Oputa Tuan Ringo Raja Dapoton. Semoga acara ini berjalan dengan bagus. Kami juga berdoa nanti sebentar lagi selesai acara ada ini, kita juga berdoa sama-sama berangkatkan inang ini ke tempat persatok kinani. Semoga diberikan juga hari yang terang, diberikan keselamatan semua keluarga sampai kita nanti menyerahkan inangi kepada Tuhan kita. Soalnya biasa, adong do tapatupa soal siananggaran siap penguata, unang pola berengnya telekuda ipotoda, buru nami, otik susadiai, si titik nasi gopa golang-golang pakarahuna. Otik sesuadia saya Tuhan manggohya teh Matutu Raja Nami. so di bahata siap kami pangapulan siap para Tuan Ringo Raja Dapoton pasak mbak. Matutu. Boleh Raja Nami. Jadi soni mah diamu amang buru nami. Tapi itulah. Songon siluan ni para retun nami. Obartu saormatuan ni namburuan. Sesuai tu pakartetan na budari di raja. Telu mah pasaton nami ador amang buru. Matutu itulah. Adorak so pasatami asa odoko kami jo. Soni mah dihon namburu ate. Las maroha manak sungod dia paroro nami hula-hulam hari aja narong di Benanon las maroham. Lam tu gajangnya umurmu. Hipaso mulak kedua tu Jakarta. Nang di sudehamu akapuparan ni namburu namion. Sadama rohamuna, dingga-dingga kamu bigion nami. Asalas rohani ni tuai dapoton Tuhanna. Soon siluan na yakin, parjolo sadama hupasatami itu naburu nami na roset Jakarta. Na dua nai hamu mamang buru mengatur roham. Berarti mah. Boleh matulang. Jadi kami pe Banurea, adong do buat kami ulos. Jadi sonda hatana budari tu dulu buat kami. Jadi parpeak nanon Pabua Majolo itu Boru muna sada. nami mak Oh, lo. to nami do Tu pahopu muna sada. pahopu do tuburu sada.
Ima siap kami. Mau lihat ya? Gabe tulang, gabe. Nah, oh. Jadi biar Ay, matulang. tapi itu mah. Jadi dia mau musik Gabi na uli gabi. Kalau naik pasaton ulos, songo siluan ni para daton nami. Baik kamu mah dison adong hubungan Tuhan. Gabi, gabi. Di sana dong hubungan Tuhan para bueni goluku na saudara dokian sadia mas argana Tuhan molo sai mira cuman surengkan masam jalo ma Tuhan sai las marohan jalo ma Tuhan sai las marohan tanah guna mepeda Tuhan Nasohe amasari do teo Tuhan Roha kuma kulehon Tuhan Naboy pelehono kubain lasti roham Jaloha Tuhan Sailas maroham Jaloha Tuhan Sailas maroham Sohe amasari do peo Tuhan Roha kuma kulehon Tuhan Naboy pelehono kubain lasti roham Jaloha Tuhan Sailas maroham Jaloha Tuhan Sailas maroham Goto hatanda Tuhan Ikon sari hono kurang dikarenakan Ape honman tangan musakan Itak na otiki unak sudah diam Jalma Tuhan Sailas maroham Jalma Tuhan Sailas maroham di pasar namuramu tiba itu dinai duki sesa utang di dosa dai ha andiro hamu sude ta arang madonga kabe ha andi jorok jorok be ara tu jorok daro hamu sude Bungamu nanti jabung matanai Horas. Horas madu ke horas. Soni mamang guru do sudah keluarga besar pasar ibu natalu pupasa tami songo siluan ni para daton nami. Kian hula-hula namar hamarangi hari aja nang hula-hula naposo. Banuaria do situ morang si pitu ama. Adong dope nandeng do konota. Jadi partikiano pupasa tami matu amu mamang guru. Mauliati maraja nami, nungatung las roha nami, dinaroha mo, laho mga puli roha, doho pikiran nami, ala naung borhat na toras nami, ina nami, ima na borumuna, di bagasat tikyon. Di buwag kamu di hami perbuwe pir boras ribur-ribur, agiat saha atok songot tangyang dirajai, hata ni situa-tua nama dok pir main na poki bahul-bahul may pacalongan. Pir to dinami saluhu na, luju-luju nang akka pangunuan. Lau sihu dari buah kamu raja nami ulos sitorok rabu ulos na hapal. Anggiat tutu songo pita-pita ni rajai
gajang barita gabi, gajang barita horas, ni sudi paparan ni na buru munaon, buru muna, hela muna, nang akapahupu muna, tupahon Iya, ni bata betul. martua de bata. Dohonon nami maraja nami songon hata ni si tua-tua, tangiang nami, tua mata de bata. Didok kata di situ tua, tinaba main nahau bain hadang di palia namar pudung. Tangiang nami akaya na komuna tuhamus di hula-hula nami. Sahat mahamuat tok parumur na gajang, jala sahat tamu saur mau Iya, gunung. matutu. Molotung robi hami akaraja nami, lao manoba maniuk kamu. Dang ala di sipatu pao na karaja nami. Alay na ingok dohami po dan yak kasi tua-tua. Manang nasungod dia pe singpainon, manang nasungod dia pe natolap. Ikop pasangapod doa ka hula-hula. Asa dohonon nami masongon hata ni si tua-tua, titim manatinopa golang-golang may pangarauna, odik so sa dia, soba-soba nami ak karaja nami, say gudang maanggo pinasuna. Amak pada nami, may damak ay si bulu-bulu ni, asa husoba-soba hami, hula-hula nami lison. Boru nami wakamuja perti hula-hula ta. Jadi songoni ma raja nami, setabi raja nami di punguan ni raja nakin tuan ringo. Jadi songoni ma tulang, upasah tami ma tu raja. Gabi emang bro. Jadi mulai hati mah di Tuhata, mulai hati manang di Hamwangunami, sudah keluarga besar Pasar Ibu. Rohami menyuk kami, marsobahami mardongat hepeng. Lasma rohanami, asa songon hata ni situ tu madohonami. Bagot namar halton ya gadat di Robian. Horas sami amang buru, do sudi hamu pinoparna, nuju manan di hamu pangomoan. Matutu raja Ya nami. mamang deh, usiko pihama. Oh lo tulang. Di banusin nami. Gabi daw li gabi horas. Tio binay penanuhatan. Baik mamang si tio padong muma. Gabi. Boleh hati ma
Maharaja nami. Mardumo Buru nami. tutikki Iya, arok ko buru sa nami. tong jom nai ador rakso marsipanganok kita. Adok Para pangiduan dihamu. sian ali-ali ni buri ni naong sa urmatuon neng maracara ala nang mengajar na mamuse di sekolah. Rekan-rekan anak boru kami ada yang mau mendaftar tadi. Rekan-rekan sekerja boru ni Inangon. Kami kasih kesempatan. Ada. Tadi sudah mendaftar. Rekan sekerja anak dari yang meninggal dunia. Tidak ada. Molos wadong siap bunga pasar ibu mah. Patakas juga naik. Donga saulaw ni almarhumah. Iya. Oh belum sampai ya? Iya. Iya. Molo adong ko dong sa ulaon. Dang adong saha Dang debera adong. na sida. Atong molos ngoni. Mangarade ma pasar ibu sektor opat permasel petia do sa Kota Medan. Asa masuk mahita, adong ko petik sa tong ajam may. Sudah mahita anggota Punguan Pasar Ibu sektor opat permasel petia do sa Kota Medan. So mahita. Masuk mamu. Dakpola arok pa musik panumun-umun. Langsung mahita. Dihamu akai nata soripada. Masuk maita siap Punguan Pasar Ibu, sektor Helvetia, sekitar Nadohot, Kota Medan. Do ses kambing. Tetangga, tetangga. Masuk mah, masuk mah. Jadi sono marah teh. Tapi kejo, aturan anak pula gudang-gudang makatai. Satabi jo. Jadi parjolo nabu dari kita ngamar cara. Jadi apa larar be. Siap pengurus mah langsung. Marak siap penasehat, saya ada. Lah sisi mai pasahat sudah kan na perlu obar tu aturan nih pungata. Atur hamu mah. Kayak maju. Mewakili Kota Madia. Dah matu. Ate. Asa-asa tadi na Kota Madia. Atur hamu mah. Jolo de bay nai. Saya ulah nama di jolo. Enggak. Sonari hita pasahaton nasian punguan. Molo non pribadi-pribadi detik kiduk saya masih pangano maitan non penjalangan ini. Menjalan natorop. Jadi tarsongonoma mendokata sian punguan sektor Helvetia salat langsung ma pengurus. Parpa siaha majo mandokata. Paulina. O mengatasnamakan Kota Madia. Oh, lo. Jadi parjolo mak se Kota Medan deh. Mandokata. Luluan na sarmatua. Bisoro rohami puan ni Pasar Ibu. Ngadong di Kota Medan dok sektor sesi kambing. Dot perumnas Helvetia.
Macek. Ngok dor hari banak penang matua inang udaon. Di parsirangata. Nang dialap tuata inang udaon sejuruta. Anggia nan inang udaon. Di jo tuater. Asang gia di jalo di sisina di lapungna. Itu nabur sudah lakukan di pungan di Pasaribu. Sempat do di pungan di Pasaribu saya sekaping ngomong inang udaon. Oh, saya kota Marimedan, anon saya pas satu manok kuratan. Langsung nama, Oma sian punguan kota Marimedan manglason dia pe anggaran dasar punguan itu nama ban malatan. Langsung maruamu macalo potima. Jadi binasa mak tu pengurus sektor Helvetia. Jadi mulati mari tu hatta mulati manang dihita saluhuna. Tarumobi yak pinop parni dainangon. Hami pungu di son rosian punguan Pasaribu doh boruna sektor 4 perumnas Helvetia Medan. Pasahaton nadoh do marhabu ni roha di parsirangon di perdaging dohot inang nataha olong yon. Jadi songon di punguani mor mabilangan di punguani sada keluarga. Alai adong do nama ruson jejak ni inangon ima abang niba dohot iboto niba masuk tupungan ni jala di bagasa tikyon hupasata mima songon anggaran dasar natapa masa di punguata tulu sada matu anggota sada matu anak anggota sada tu boru pasatai manodison songon na membantu da jala kita membaik ini anggaran dasarnya. Jadi di tangyang nami sayang dia matutu di bagasan lasni roha ulot di bagas hadarion boy tolha sude di pasu-pasu di lasni roha kita saha tuna manuaton inang nata holong yon jala mula tuingan anon di bagas sonong do lasni roha. Di lemat dihita tiur niari jala hipas-hipas cita saluhuna. Asa songon hatan istitua ma dohonon nami titina tinopa golang-golang pangarauna. Tu sonopin na budi pas hat pungua tu hamuna. Saya tuhat tadi batama na mangguhi pasu-pasuna. Matuto. Songon ima hata sian hami. Jadi inama, jadi ala las sonare do jalota Jabbar. Jadi par musik nami. Gabi nauli gabi horas. Dan musik na hobar tu si. Gabi. Kamu Jabbar tu sektor do Kota Medan. Bisa mau jalo. Kota Medan. Horas. Ya, horas. Jadi dihita akan namar haha maranggi nggak disi Jabbar tada adong go disi Jabbar ris. Pinasa manon asa dibagi risda nggak disi be punguan nu nggak disi dua cah sektor dohot jadi, Kota Medan Jabbar Jabbar rispe tuhita ngadong disi bagi hamu madam magarade ma simatuan di boru nami gultum sibolon dohot gultum sisa ada harorom mahamu akamang boruate simatuan di boru nami boru bere dohot iba bere sekaligus ma simatuan iboru gultum simbolon gultum dohot boru bere iba bere ni asuhuton sudema partikino tuamu simatuan iboru jalo hamu maikon parsuara hamu simatuan iboru simbolon gultum bere ibe bere
Dihita si Bolon, si Matuan Iboru, Roma hita di son. Mau lihat ya mak, di suara nih raja nih hula-hula nami pasaribu. Sisa dah haroram mami itu tuh tulang hula-hula nami. Imahami siap boru, siap bere doh si Matuan Iboru gultom. Naking ngamar suara dah hang si Bolon. Si Bolon, ngabe? Mau lihat di Simatuan di Amang Boru nami gultom. Amang Boru nami si Bolon. Amang lu sinakit. Nga. Nga, kabarade be. Si Matuan Iboru gultom dohot si Bolon ate. Gultom dohot si Bolon. Bere ibe bere sekaligus mak. Gare debe amu Amang Boru. Kamu para musik namu. Neng masuk ma Amang Boru nami. Baik kamu musik nau bertu sih. Gabe betulang na berju. Oras mari Nang datulang. bere nabi sude. Di naong gigoy hamu gora-gora nami. Di naong jumolo sa urmatua yunuk nami. Ope di hamu Mang Boru nami. Atur hamu ma so dia acara nek foto pamuna. Gabe ma tulang di raja ni hula-hula nami. Songoni manang dihita sa luhuna boru bere iba bere dohot si Matuan Iboru. Khusus ma di hamuna